Аԥсны ашколқәа иаҵанакуа аҵаҩцәа школтә маҭәала реилаҳәара азҵаара азныказ аимак-аиҿак ахылҿиааит. Аҭаацәеи ашкол хәыҷқәа рыҩныҵҟа иақәшаҳаҭхаз реиԥш иаҿагылазгьы рхыԥхьаӡара маҷҩын. Иабаҭаху ашколтә форма, адырра ауп изхәаԥштәу, ашәҵатәы акәымкәа зҳәаз аҭаацәа ҟалеит, еиҳаракгьы асоциалтә ҳақәа рҿы. Ари азҵаараҿы арҵаҩцәеи ашколқәа рдиректорцәеи ргәаанагарақәа еиқәшәоит, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра иҟанаҵаз ақәҵара ииашоуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Хәыҷы ашкол ишахәҭоу амаҭәала данааилак, ихымҩаԥгашьагьы ҽакала иҟалоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Нас дара-дара еихәаԥшуеит. Ахәыҷқәа еиуеиԥшым зхы иақәиҭу амаҭәа аныршәу, иҟоуп ахәыҷқәа измоу алшара, аҭаацәа измоу алшара, есҽны ахәыҷқәа еиуеиԥшым амаҭәақәа рышәҵаны ианаауа. Алшара змам ахәыҷқәа рхы даҽакала ирбоит. Убри ҟамларц азыҳәан ҳара ҳгәы иаанагоит абри еиӷьу ақәҵара ыҟам ҳәа ашкол хәыҷқәа рзыҳәан. Ахәыҷқәа дара-дара еицклаԥшӡом, маҭәак ршәуп. Абри срыҳәоит аҭаацәа зегьы иахәҭоу адгылара ҳарҭарц азыҳәаны. Асовет аамҭазы ашколтә форма зҭаху мамзаргьы изҭахым ҳәа зҵаараны алацәажәара аӡәгьы ихахьгьы изаагомызт. Уи ашколтә ԥсҭазаара иахәҭакын, иара иацын ашколтә леишәа, акзаара, аидгылара, ахәыҷқәа рсоциалтә ҭагылазаашьа еиҟаранатәуан. Аамҭа аҽаԥсахит, аформа ажәытәра иагаз акы акәны иазнеиуа иалагеит. Уажәраанӡа Аԥсны ашколтә маҭәа ныҟәызгоз аҵаҩцәагьы маҷҩын. Аха уи азы ихымԥадатәыз ақәҵара ахьрыдрымкылацыз иахҟьаны, ашколқәа рнапхгаҩцәа аформа зшәымкәа иааз аҵаҩцәа ирхынҳәны аҩныҟа ианырышьҭлак, арҵаҩцәа ирҿагылоз аҭаацәагьы ҟалалон. Маҷк иԥшӡамзар ҟалап, аха хәыҷқәак абри ԥсыӡкра ицоу ашкол ахь иаауоу узеилымкаауа, рымаҭәақәа рышәҵаны ианааиуаз аан. Ҳара ахәыҷқәа аҩныҟа иҳашьҭуан, ашкол ишахәҭоу рҽеилаҳәаны иаарацы. Аҭаацәа агәынамӡара аазырԥшуаз аан, иаҳшәырба шәара убри аҩыза азакәан ахьшәымоу, ахәыҷы хымԥада ашколтә форма ишәҵаны дааироуп ҳәа ахьыҟоу ҳәа. Даҽа шьоукы, нас, иҭабуп идуӡӡаны, даҽазны, нас, ҳацклаԥшуеит ҳхәыҷы ишәиҵаша ҳәа зҳәозгьы адгылара ҳазҭоз аҭаацәа аан. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы иршәырҵон ииаҵәоу асарафан ҳәа изышьҭоу аҵакқәа. Иҿыцны иаларгалаз аҭыԥҳацәа рзы агалстукгьы хыхьтәи ацәамаҭәа ироуп. Аҭаацәеи дареи еицәажәаны еиҳа ӡахышьала ирзыманшәалоу, зыуанҭара мариоу алырхит. Аҭаацәа гәахәара дула ирыдыркылеит ари аҩыза азнеишьа, лҳәоит ашкол адиректор. Ҳреспублика аҩныҵҟа ицоит ацәажәарақәа, ашколқәеи адәқьанқәеи еимадоуп, дәқьанк аӡбахә ҳәаны, убра иаашәхәа ҳәа идәықәырҵоит ҳәа. Афбатәи ашкол адиректор Џьумбер Салаҟаиа иазгәеиҭеит аҭаацәа ашәҵатәы иахьырҭаху иаархәарц шрылшо. Аҭаацәагьы раҳҳәеит, ари шәа шәцада, убраҵәҟьа акәӡам иаашәхәарц акәӡам. Ишәҭахызар, шәара ишәӡахы. Ишәҭахызар, ҽаџьара иаашәхәа. Амала еиԥшызароуп зегьы. Аԥшшәылагьы еиԥшызароуп, ишԥарҳәо, аформоума, афасонома, еиԥшызароуп, зегьы илеиԥшны, ҳақәшаҳаҭуп, иахьышәҭаху аашәхә, ишәҭахызар аӡәы, нас, ҳамҭас ишәиҭаат, уи ҳа ҳус алац. Ҳа ҳҭаацәа срыкәыхшоуп. Абри убыс исҳәоит, срыкәыхшоуп, убыс иҳадгылеит, убыс, ну, сара ҿырԥштәыс изгоит зехьынџьара абас, убри аизара анирҳәаз, ишцәажәаз, ишахаҵгылаз, усоуп есымшагьы ишыҟоу дара. Иарбан школзаалак иамоуп ахатәы емблемақәа. Афбатәи ашкол аемблема ахатә ҷыдара амоуп, Аҟәатәи афизика-техникатә институт ауп изыбзоурахаз раԥхьаӡа акәны ашкол аартра. Убри инамаданы аемблемаҿы иануп атом адырга. Аҟәа ашколтә шәҵатәы ахьырҭиуа адәқьанқәа зегь рҿы уи узаахәом макьана ихьаарымгац азы. Уажәазы иара аҭира ахьалагахьоу адәқьан Наша Марк аҟны ауп. Арахь иааиуеит аахәаҩцәа маҷҩымкәа. Ҳҭыхратә гәыԥ адәқьан аҿы ианыҟаз ашколтә шәҵатәы аниба, даҩымсыкәа дыҩналеит акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол аҿы директорс аус зухьаз Владимир Қьиҭиа. Абри аформа ашәҵа проблеманы иҳаман еснагь. Асовет мчы аныҟаз, уи усҟан зегьы ахәыҷқәа еиԥшны еилаҳәан, иԥшӡан, аиашазын, ашьҭахь асовет мчы анеилаҳа икарыжьт. Абыржәы абри ааганы ихышәҭуа, абри даара ибзиоуп. Ахәыҷқәа абри иԥшӡаны иӡахуп. Ахәыҷы ишәуҵар инаалоит, абна сахьа есны сахьцоз ианызба, сааҩнашылт избарцаз. Даара иԥшӡаны уи ишәындаз ҳәа угәы иаахәаны уихәаԥшуа ахәыҷы изын иҟоуп. Нас еиԥшны еилаҳәа зегьы, урҭ зегьы. Ҳанҵамҭа зырхио ҳҽазаҳшәеит аҭаацәа ргәаанагара еилаҳкаарц. Ирацәаҩуп ҭела ҳзыҿцәажәазгьы. Ҳзызҵааз зегьы рахьынтә аформа иаҿагылаз аӡәгьы дҳақәымшәеит. Зегьы ирҳәоз, уи ҳус арманшәалоит, ҳхәыҷқәа рыбжьара аицлабра ҟалаӡом ҳәа акәын. Зхы иақәиҭу ашәҵатәы аахәараан еиҳаны ахарџь ҳазтәуеит рҳәон дара. Ишәгәаԥхома абри аформа ашколқәа зегьы рҿы иахьаларгалаз? Ааи. Ишԥахәҭам, иахәҭоуп, ахәыҷы дудыруеит, арҵаҩы дудыруеит. Аҵаҩцәа ракәзар, иазгәарҭон ашколтә шәҵатәы ҳара ҳзы иманшәалоуп ҳәа. Сара исгәаԥхоит ашкол форма, исзыманшәалоуп, насгьы олимпиадахь санцо, сара сформа сшәысҵоит, зегьы ирдырырц иарбан ашкол сҭоу. Ашколтә форма аҭыԥҳацәа иртәума, арԥарцәа иртәума, иаԥсоуп 4000 мааҭ аԥара. Ҳазҭааз адәқьан аҿы ирҭиуа ашәҵатәы аагоуп Кыргызстанынтә. Аҳәынҭқарратә хылаԥшразы ахеилак ахаҭарнакцәа ашәҵатәы ахаҭабзиара зеиԥшроу иацклаԥшуеит. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.